ដ៏សំខាន់មួយដើម្បីរួមចំណែកគ្រប់គ្រងការឆ្លងរាលដាលនៃជំងឺកូវីដ-19និងធានានូវការឈានយ៉ាងឆាប់រហ័សទៅរកប្រក្រតីភាពថ្មីនៃជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃ
robot prachiporot campuchia tu tớ nâng cách đâm nà ca nây vi say sang công xe tử cách đâm bấy cô đào ní kỳ nẹ kama ca châm phu cách chạy vã sang covid 19 nông cọp khăn tu tiên bởi tế bàn riêp trong lần nờ phán ca mê chạy vã sang covid 19 nông cọp khăn tu tiên bởi tế bi thông cả vi đâm lây dứt tình yêu cá chạy vã sang đâm nà ca tì mùi chỉ mùi nâng ca cầm nọt dô cả chạy vã sang chia vi thiên ca dứt tử xá រាជរដ្ឋាភិបាលក៏បានខិតខំប្រឹងប្រែងក្នុងការទិញវ៉ាក់សាំងផ្ទាល់ពីប្រទេសអ្នកផលិតនិងស្វែងរកជំនួយជាវ៉ាក់សាំងពីស្ថាប័នអន្តរជាតិនានានិងពីប្រទេសជាមិត្តជាផ្លែផ្កានៃកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងនេះកម្ពុជាបានក្លាយជាប្រទេសទី1ក្នុងចំណោមបណ្ដាប្រទេសក្នុងតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍ដែលទទួលបានវ៉ាក់សាំងពីស្ថាប័នកូវាក់ក៏ដូចជាទទួលបានជំនួយមនុស្សធម៌ជាវ៉ាក់សាំងពីមជ្ឈិននិងដែលបានអនុញ្ញាតឲ្យកម្ពុជាចាប់ផ្ដើមយុទ្ធនាការជាតិចាក់វ៉ាក់សាំងនៅដើមខែកុម្ភៈឆ្នាំ2021លើសពីនេះទៅទៀតវ៉ាក់សាំងដែលកម្ពុជាបានបញ្ជាទិញក៏បានមកដល់ជាហូរហែរហូតមកដល់ថ្ងៃទី 30 ខែមេសាឆ្នាំ2021កម្ពុជាទទួលបានវ៉ាក់សាំងសរុបចំនួន 4,24,000 ដុសគោលបំណងនៃយុទ្ធនាការជាតិចាក់វ៉ាក់សាំងរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្នុងដំណាក់កាលទី 1 គឺបង្កើតភាពស្វាមដល់អ្នកផ្ដល់សេវាជួមមុខទូទាំងប្រទេសដែលរួមមានបុគ្គលិកសុខាភិបាលកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធនិងមន្ត្រីសាធារណៈព្រមទាំងក្រុមជនងាយរងគ្រោះ 1 ចំនួនទៀតក្នុងរយៈពេល 8 ខែគិតចាប់ពីខែកុម្ភៈដល់ខែមេសាឆ្នាំ 2021 នេះមន្ត្រីសាធារណៈជួមមុខកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធមន្ត្រីរាជការនិងប្រជាពលរដ្ឋចំនួនជាង 1.3 លាននាក់ទទួលបាននូវការចាក់វ៉ាក់សាំងជារួមយុទ្ធនាការជាតិចាក់វ៉ាក់សាំងដំណាក់កាលទី 1 ដែលក្រុមនឹងបញ្ចប់នាពេលខាងមុខដ៏ខ្លីនេះបានប្រព្រឹត្តទៅក្នុងល្បឿន1គួរឲ្យកត់សម្គាល់និងសម្រេចបានលទ្ធផលតាមការគ្រោងទុកឈរលើលទ្ធផលនៃយុទ្ធនាការជាតិចាក់វ៉ាក់សាំងដំណាក់កាលទី 1 យើងអាចវាតម្លៃអំពីភាពខ្លាំងភាពខ្សោយកាលានុវត្តភាពនិងការគម្រាមកំហែងនៅក្នុងយុទ្ធនាការកន្លងមកនេះដោយមានចែងក្នុងតារាងខាងក្រោមភាពខ្លាំងការសម្រេចចិត្តបានឆាប់រហ័សក្នុងការចាក់វ៉ាក់សាំងអ្នកបម្រើសេវាជួមមុខ បានទទួលការចាក់វ៉ាក់សាំងរួចចំនួនជាង1.3លាននាក់ការប្រើប្រាស់កម្លាំងជាតិសរុបដែលអាចចូលរួមអនុវត្តយុទ្ធនាការចាក់វ៉ាក់សាំងក្រុមគ្រូពេទ្យជាតិកងកម្លាំងយោធាស៊ីវិលកងទ័ពនិងនគរបាលជួរមុខនិងក្រុមគ្រូពេទ្យស្ម័គ្រចិត្តនិងអ្នកស្ម័គ្រចិត្តក្នុងសហគមន៍ភាពខ្សោយធនធានមានកម្រិតកង្វះខាតហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធក្នុងការប្រមូលប្រព័ន្ធទិន្នន័យព័ត៌មានពាក់ព័ន្ធនឹងចំនួនអ្នកទទួលបានការចាក់វ៉
rap stock vạ sang nở tam khét rư chôn nở bọt. Cả là nó vọt tập hiệp, cả bắt đách nhà chất robot thân nạc đực nóm, khả nông ca ăn vọt dứt tình ca chạm vạ sang tu tèm bởi tế. Cách xa hạ ca robot bởi chìa bởi tèng ọ, khả nông ca ăn vọt tam vị thiên ca robot cổ sung sạc hạ phí bál, nâng vị thiên ca nia nia robot rì cho rạ phí bál Campuchia. Cách xa hạ ca nâng ca châu ruộm sạm chất, khả nông ca chạm vạ sang robot bởi chìa bởi nâng vị sai ai kê chôn. Nâng hết tha rạch nà xâm phòn cổ quân, nở tam mê chạm đồ xe tư cách xâm khăn xâm khăn. Cá cùng riêng cầm hành, lạc tập hiếp khăn ca rốt tình, nâng cáp cốt cung vạ sang mệnh ban tam bông đoàn rùm phần tục. Bánh hà mùi châm nuôn bẹp bòn nâng ca đồng râu phân này bạch chai kê tế rô bò vạ sang. Còn vác hết tha rạch nà xâm phòn rẽ xa tốt, nâng đất chinh chôn vạ sang cổ bộ phết, bảo cốp đôi cùng nập hiệp. Chủng ngư COVID-19 bộ phết virus bầm phành thầm ấy, để ách thuê oi vạ sang mệnh sơ miên bảo sơ tập hiệp. Nâng bảo chìa bộ rốt, nâng bốc lực nông vi say ai kê chôn mùi châm nuôn, nâng mệnh toàn sma chất tư tu ca chạ vạ sang. Bọt phí sao, nâng mê riêng nê ca an vọt khăn nông đâm nạ ca tì mùi cơn lòng mốc, nâng trao ban pra pra chi thiết châu nâng nông ca riêp chóm, cây lâm ổ nâng đã chênh nâng phai nạ ca dốt tờ xa, dốt tờ nê ca chiết chạ vạ sang đâm nạ ca tì pi bần tò tiệt. Nâng nông bạ rì ca thầm ấy, nẹ đáy bắt đo xe va chua mục, rùa miên đôi chìa bốc lực xa khá phí bál, môn trầy, nâng con công lăng pra vọt phía trán, ban tư tu ca chạ vạ sang stơ tay ruôi ở hơi, nâng bắt thêm lơn nì, bật tờ ca xa cung mà phây cung phẹ pi pon mà phây mùi. Bạn tu rít rít đào nực nông rít chất thiên nhiệm bình, đại chế bế đông nây bởi tế, bởi ông tiên bằng cô phòl bạc bòl đọc cục vi say xâm khăn, nây xăng cung xe tư kè chết, rít rõ tháp phí bàl miên phiếp chăm bạch, khả nông ca pin nất cài xâm rùa là áp phí kròm, nây ca riêp chòm, nâng án vọt dốt tình ca chết chạm vạ sang bằng ca trong ngư COVID-19, bì ca chạm vạ sang tờ tam bởi phết krom mạng nụ đại nghề đồng cửa, bởi phết nây ca nghĩa,
nâng sản phẩm sốc và phép tới chìa cao chạm vạn sang chun bà chìa chôn cực rụp đại miễn ảy dụ chạp bị đọc rằm bây chân nằm lặng tớ xâm đáy băng cao phép xôn xa hạ cùng ôi bàn chạp nớ đâm bọn át tế phép cực búa ruộng bánh chôn nơi riêng chìa thiên ni nâng đâm bọn tí bà chôn chôn thổng thống đại miễn bà chìa bộ rốt chân cực có thuơ cả nâng ruộng nơi nâng đại miễn xa rạ xâm khăn cực búa khang xong cùng xe tực ếch nông cô đau ruộng chôm nay cực rộng ôi bàn nơi ca chôn rê đào nấy chung ngư COVID-19 bánh chiếc nơi ca ăn bốt vì thiên ca bất kết thúc nông trung trí thông nếp bê ảnh cốt nâng thiên nia chia ruộm nơi nì rôn trạng phiếp nấy cách đâm nà ca chi vừa phiếp sang cung xe tư cách rô bóc bổ tế chỉ mùi hai phòng kháng lờ rết rốt tháp bà xâm rạch đã chênh nơi phái nà ca dốt tư xa dốt tư nia ca chiếc chạm vã sang bằng ca chung ngư COVID-19 xâm đáy bằng ca đôi ba nơi phiếp xoam sang cung xe tư cách nơi Campuchia nông chân nằm bì bòn bà phê mùi bản to bị dốt tình ca chạm vã sang đâm nạc ca tì mùi. Phải nạc ca dốt tình xa, dốt tình ca chết chạm vã sang bằng ca chung ngư COVID-19 ní, nâng phát áo lờ. Tì mùi, ca chạm vã sang chôn đo bởi chế chôn cực rụp, đại miễn ảy dụ chạp bị đọc rằm bây chân nam lăng tớ, nâng nông đâm bọn át tiệp hiệp cực bùa. Tì bì, ca án vọt dốt tình ca chạm vã sang, ôi bàn chạp ra hát tam thê rạ về lê cầm nót, nâng cao ca xâm rộp xâm ruồn, nâng ca thuơ xa mạc ca là căm, chá bạc lùa, rồi viên phê nạc ca xa căm hiếp chạm vã sáng, nâng cao với phía nâng ca rung phân tục ông pi ca mộc đó, rồi bóc vã sáng, nâng cao với phía nâng ca bình chìa tính, nâng ca phục công vã sáng thâm mây, xa rộp tam đâm ra ca chạy xa đành. Nâng tì bầy, ca án vọt nâng ca chạm vã sáng khả nông lẽ cả nạ chìa dốt tình ca chết, tam ra dạ ca prao prác công lăng xa rộp, ruộng bánh châu nâng môn trầy, bốc lực, cực xa bàn pẹp bòn rồi bỏ rốt, nẹ xa mạng chất nâng pết ai kì chốn. Nâng mật châu bài xa rộp rộp chiệt, áo xâm rách bàn giang chạp rả hát, tam tại ách thơ tử ruối, nâng đôi thiên ni ở bàn nơi rộp biệp rịp rối, nâng xâm đáp thân hợp, đảm bây băng ca ca chlông rìa đào nấy chung ngư COVID-19, bì xe, tam rả dạ côl ca nôm dốc xây và tờ kịa bâm phốt chun pro chi bù rọt. Bây thông, cọp khăn ruộm nây phai nạ ca dứt tờ xa. Cá chạp vã sang băng ca chung ngư COVID-19, xâm đáy băng ca đôi bàn nơi phiếp xoam xa hạ cung nơi khnông tu tên prè rít trên nạ chạc Campuchia. Cứ chia vị thiên nạc ca dốt tờ xác con lưu đò miên bà sơ tập hiệp mùi, đã trở ăn vọt cuộc xóm chỉ mùi nâng vị thiên nạc ca chăm bạch sảnh tiết, chia bì xe vị thiên nạc ca bay công nâng bay cả phía, đảm bay thiên nha ở Campuchia, ách bắn to đâm nà áp hiệp vọt tờ mốc, lỡ con lồng nây pro cơ đầy phiệp thầm mây. Cọp khăn ruộm nây phai nạc ca dốt tờ xác, dốt tờ nha ca chiết chạm vạn sang bằng ca trong ngư COVID-19, xám đáy bằng ca đôi ban nơ phiệp xóm xa hạ cung nơ Campuchia, ruộng bánh châu nơi xa mạng sử thiết cùng lưu xâm khăn đột miễn bằng hai nơi cân nông rút thiếp tì mùi kháng cao. Mùi tội, cô bóng đông nâng cô đẳng. Phải nạ ca dốt tờ xa dốt tình ca chiết chạm vã sang bằng ca trong ngư COVID-19 xâm đáy bằng ca đôi ban nơi phiếp xóm xâm cung xe tư cách nơi Campuchia cân nông chân nằm bí bón bà phầy mùi cứ chia xa mạng sử thiết cùng lưu đo chồng bóng đại châu ruộng bóng ra ở cô bóng đông nơi ca bằng ca phiếp xóm xa hạ cung tớ nâng trong ngư COVID-19nơi không tu tên bởi rít trên đại trạng Campuchia. Cô đau nơi phái nạc ca dốt tờ xa ní cứ ca bằng ca phiếp xoam xong cung xe tờ kết tam ra dạ ca chạm vã sang bằng ca phiếp xoam xa hạ cung nơi không đồng bọn át tờ phiếp cấp bùa ruộng miền rít trên thiên ní nâng tí ruộng khai bởi ông đồng bọn tí bởi chung chôn xâm khăn đại miên bởi chìa bộ rốt tràn cầu có thơ ca nâng ruộng nơi đại miên xa rạ xâm khăn cấp bùa khang xong cung xe tờ kết xâm đau châu ruộng trong này cực cơ ngoài bàn nơi ca chlông rìa đào nơi chung ngư COVID-19bánh chiếc ca bất kết thúc khả nông trung trí thông nếp bê ảnh cốt nâng thiên nha chi ruộm nâng ni rôn trạng phiếp nấy cách đâm nà ca chi vừa phiếp sang cung xe tư cách chiệt. Pi tội, áp hịch rôm nê ca ảnh vọt phai nà ca dốt tờ xa. Đảm bây xâm rách cô đa khẳng lỡ, ca ảnh vọt phai nà ca dốt tờ xa, dốt tờ nha ca chiết chạm vạ sang ní, nâng trao ban ảnh vọt, ảnh lòng tam áp hịch rôm phá ca rịch, đòi chạp đám pi dốt tờ nha ca chạm vạ sang, pi châm đoạch căn đào nây prote, cứ phá đám chanh pi rê chê thiên nâng đâm bọn tì bà chôm chôn xâm khăn, chôm bênh rìa chìa thiên ní, hai bông rì chìa chôm hiên, tờ căn đâm bọn xanh tiết, tam lôm đòi, nấy ca thơ át tì phía vô bình nì dạ cam. Campuchia, trở bán bánh chay chìa bay đâm bọn, cứ đâm bọn át tì phía cổ búa, đâm bọn át tì phía mật chôm, nâng đâm bọn át tì phía tiệp. Án lãm tam áp hì krom phá rì, dứt nì ca chết chạ vã sang, nấy khăn đâm bọn át tì phía cổ búa, trở tay bánh cho bài bàn buôn thông, dốt tình ca chết chạm vã sang bằng ca trong ngư COVID-19 tam đâm bọn át tiệp hiệp. Mùi tội, vì thi xa nơi ca thơ át tiệp hiệp vô bình nha cám đâm bọn. Ca cầm đọt đâm bọn át tiệp hiệp nơi ca chạm vã sang đôi bằng hành khăn ông rụp hiệp tiệp kháng kráo pra nơi xôi chân ác cơn lưu châm nguồn bầy chìa mũ lật than đai khăn ông nụ rúa miệng. Đóng xí tê bà chì chôn
chỉ mua là than đầm bông không ca cầm nót chia đầm bón ati phiếp bị pruốc trong sọc than đại miên manu ru nơi cọ cỏnh nghĩa nâng trong ngữ nâng coi chi con lai đại miên sạc mà phiếp xe tắc cách phù phòng đại trong sọc than đại miên đông xe tê project chôn giang hói na bay rồi nè không mỗi km cỏ lá trở ban chặt tốc chia đầm bón ati phiếp phù bị bay rồi từ mười rồi nè không mỗi km cỏ lá chia đầm bón ati phiếp mật chủng nâng cao mười rồi nè không mỗi km cỏ lá chia đầm bón ati phiếp tiệp phía rồi, nấy chấm nuôn projection prokoprobo mần mèn cả sạch cảm. Projection miền mục robo krai pi cả sạch cảm, miền sạch cảm phép tràn, thua đâm na tràn, nâng chênh cho tờ krong sạch khăn đột tây tràn đại. Mà giang vinh tiệt, đâm bón đại miền projection prophet ni tràn, có miền sạch cảm phép miền đâm lai bằng thèm, nâng miền phá lật phép phù phòng đại. Krong sạch khăn, đại miền phía rồi projection prokoprobo mần mèn cả sạch cảm, lớp pi ha sạch phía rồi, trở ban chắc chia đâm bón a tư phép phù. Pi 50% tới 25% trở ban chặt chia đâm bón ati phép mật chủng nâng tiếp chiêng 25% trở ban chặt chia đâm bón ati phép tiệp sân tu sạc đàn nụ pol xe tư cách sân tu này cứ chia bắn xóm này xôi chân nạc pram rùa miên rìa dạc bêl thua đâm nào tư tiệp xá đông xe tê phá chấm nôn cồng hốn phía rồi này bà chia chôn rùa nơi ti bà chôn chôn nâng át ra bên chọp ca sạc xa sân tu này trở ban bánh chai chi pram krom cứ khu bằng phót mùi rối tờ học sập khu học sập tờ ha sập ram mật chống ha sập ram tờ sai sập ram tiếp sai sập ram tờ sai sập nâng tiếp bằng phót sai sập tờ sồn tua chia giang đi kỳ đấy cả chơi rơ krong sọc khăn á tiếp hiếp chạy xa đánh mình phải tăng sông tờ lơ lẽ cả nạ vi ni chai tăng bay khang lơ tăng sông đủ tê bị pru mân toàn ban kết bánh châu nở on trạ sạc cam rô viên krong sọc khăn ni mùi ni mùi phiếp cái bài khang khả nế nâng cả rõ này công phong cao lãng nấy chung ngư COVID-19. Tí ruộng khách tăng ơ, trở ban chặt tốc chia đâm bón snow này rõ tà báo, tu bây chia tí ruộng khách khá tối, nâng bần miên sạc đàn nụ pol xe tư cách phù chiêng, krong sọc khăn, nấy khách mùi chùm nguồn cơ đầy. Cá xâm rạch lơ krong sọc khăn, á tiếp hiệp, ách nâng trở pin nất cài xâm rùa làng vinh tam ca chạm bách, đảm bây thân ni oi ban nâng phiếp xâm hẹt phó, nâng xâm rùa đo dự tình ca chạm vạ sang phong đài. Đòi bách lơ cô ca xôi chân ác tăng bay khang lưu ní. អាទិភាពនៃតំបន់ទាំងអស់ទូទាំងប្រទេសត្រូវបានចែកជាបីក្រុមគឺតំបន់អាទិភាពខ្ពស់តំបន់អាទិភាពមធ្យមនិងតំបន់អាទិភាពទាបជាលទ្ធផលតំបន់អាទិភាពខ្ពស់ក្រសោបយកក្រុងស្រុកខណ្ឌចំនួន 70 នៅទូទាំងប្រទេសក្នុងនោះក្របដណ្ដប់ទាំងរាជធានីភ្នំពេញនិងខេត្តកណ្ដាលទាំងមូលតំបន់សក្តានុពលសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងក្រុងព្រះសីហនុក្រុងប៉ោយប៉ែតនិងក្រុងបាវិតទីរួមខេត្តទាំងអស់នៃបណ្ដាខេត្តនានានិងបណ្ដាស្រុកសំខាន់ៗដែលស្ថិតនៅជុំវិញខេត្តកណ្ដាល ចំនួនប្រជាជនដែលមានអាយុចាប់ពី18ឆ្នាំឡើងទៅកំពុងរស់នៅក្នុងតំបន់ទាំងនោះសរុបមាន4.9%នៃអ្នកដែលស្មើនឹងប្រហែល48.5%ភាគរយនៃប្រជាជនដែលមានអាយុលើសពី18ឆ្នាំឡើងនៅទូទាំងប្រទេសដូច្នេះការចាក់វ៉ាក់សាំងដល់ប្រជាជនចាប់ពីអាយុ15ឆ្នាំឲ្យបានគ្រប់គ្នានៅក្នុងតំបន់អាទិភាពខ្ពស់នេះនឹងអាចបង្កើតបានជារួមនៅភាពស៊ាំសង្គមសេដ្ឋកិច្ចសម្រាប់ទូទាំងប្រទេស តំបន់អាទិភាពមធ្យមត្រូវបានកំណត់យកក្រុងស្រុកខណ្ឌចំនួន69នៅទូទាំងប្រទេសចំនួនប្រជាជនដែលមានអាយុចាប់ពី15ឆ្នាំឡើងទៅកំពុងរស់នៅក្នុងតំបន់ទាំងនោះសរុបមាន2.8លាននាក់តំបន់អាទិភាពទាបត្រូវបានកំណត់យកក្រុងស្រុកខណ្ឌចំនួន62នៅទូទាំងប្រទេសចំនួនប្រជាជនដែលមានអាយុចាប់ពី15ឆ្នាំឡើងទៅកំពុងរស់នៅក្នុងតំបន់ទាំងនោះសរុបមាន2.3លាននាក់រូបភាពទី2បង្ហាញនៅផែនទីរួម ในการทัวร์อาติพิวุปนิยกรรมดัมบอนไปเลวิธีซะได้บ้านเรียบรอบข้างเลือให้ดัมบอนในมวยในมวยเตอร์บ้านรวมเล็กโดยปอบเซนคเนียดัมบอนอาติพิวขั้วเมียนปอกระห้องดัมบอนอาติพิวมัดชุ่มเมียนปอลึงตุ่มนั่งดัมบอนอาติพิวเตี๊ยบเมียนปอใบตองปีโต้จุ่มเฮียนในการจะวัดสังสำหรับดัมบอนอาติพิวขั้วโยงตามภายในการลัดตะการวัดสังเจตโทรเมียน កម្ពុជារំពឹងថានឹងទទួលបានវ៉ាក់សាំងបន្ថែមប្រាំពីរលានដូសពីខែឧសភាដល់ខែកក្កដានិងពីគីបៀ5លានដូសទៀតពីខែសីហាដល់ខែកញ្ញាវ៉ាក់សាំងដែលរំពឹងថានឹងទទួលបាននេះមានចំនួនគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីសម្រេចឲ្យបាននៅយុទ្ធនាការជាតិចាក់វ៉ាក់សាំងបង្ការជំងឺកូវីដ-19 នៅតំបន់អាទិភាពខ្ពស់សម្ដៅបង្កើតឲ្យបាននៅភាពស៊ាំសង្គមសេដ្ឋកិច្ចនៅកម្ពុជានៅក្នុងឆ្នាំ2026លើមូលដ្ឋាននេះនឹងដោយយោងលើលទ្ធផលនៃ
nâng trời riêng trăm lăng chia bay chùm hiến, anh đã làm tạm áp bí kron bà rít, chắp đồng bí rít cho thiên hiệp nông bánh, đã chia bay đông nây bà tế, hai bông rít chanh tới tạm phiếp xâm khăn nây đầm bón, nâng phiếp bà tế kra lạc nha nây xâm khôn xe tử kết, nâng khôn đầm bón áp tế phiếp của bố tiền ớ, đôi kháng kào. Chùm hiến tì mùi, bí khai ưu sập hiếp đòi bẹc khăn đào khai cạc đá chân năm bí bón bà phê đại thưa cả nâng ruộng nơi con ông đi chơi tennis nổi bánh nâng khét con đào tiếng mù cướp đàn đo pramán mà phải pram con sọc hắn đại miên chấm nuôn sọc chết pi cái bia pram liền nhé nâng trai cả vạ sang chấm nuôn chết pram liền đỏ chấm hiên ti pi pi bẹ con đào khai cả đá đỏ khai cả nhà chăn năm pi pon mà phải mùi bắt đầu lực con bơi chơi chun chấp pi ayu đo pram bay chăn năm lớn đại thưa cả nâng ruộng nơi con ông khét chấm nuôn đập mùi cướp đàn đo sam sập bay con sọc tạ kéo cầm pung spứ cầm pung chăn cầm pung chám, prey bèn, crong prasay anu, svai riêng, siem riep, bần ti miên chế, kép, nâng cầm bột, đại miên châm nuôn xa rộp chiêng pi liền nẹ, nâng trai ca vạ sang châm nuôn chiêng buôn liền đỏ. Chùm hiên ti bầy, bị khai tô la đọc khai với chá ca chăn năm pi pon bà phê mùi. Bắt đầu lưu crong prasay chốn, chắp pi ayu đọc bà bây chăn năm lần tớ, đại thuê ca nâng ruo nử, nông khai châm nuôn đọc pi, crop đăng đọc pi crong sọc cọ cống, ô đò miên chế, bay lấn, bô sát, bắt đầm bóng, stung trang, tbong kmum, rotana kiri, previhir, kompung thom, kroche, nung mandol kiri. Đại miên chấm nôn xa rộp chiêng buôn kia biếc buôn sai nẹ, nâng trai ca vạ sang chấm nôn praman pram buôn sai nọ. Đói xa vạ sang, đại rộng phân tha nâng mực đọc Campuchia nực nông khai u sập hiệu nâng mi thô ná, miên chấm nôn lơ phi đâm ra ca chạy xa đánh, xâm rắp pra prak nông chùm hiên tình muối, ca chạ vạ sang chùm hiên tì pi, nơi đâm bon mùi chùm nôn, đại miên ca ptu rì rì đa kháng, đối chia crong prasay anu, nâng crong poi pet, rư nơ đâm bon đại miên sakadanopol xe tư kạch phúa, đối chia crong xìm riếp, bà vật, nâng kép, có ai nâng chạp đam tuần tâm khỉa, nâng chùm hiên tì môi phòng đá, à srai lơ lạc tập hiếp, nâng xa mạc tập hiếp nâng crong ca riếp chăm chặt cháy, tòm lắng, đâm bay ăn ở bọt. Rí ai đâm bon đô tây tiệt, đại mân bàn ở riếp rộp mùn ní, ai nâng trời chạp đam dốt tình ca chạ vạ sáng, tờ tam ca cầm đọt khẳng lứa, cứ pi bẹ căn đa khai cạ cả đá, đọc khai cả nhà. Rư ai chạp đàm lươn trên cao cầm nót, khănông cả rần này đề ca chạ vạ sang, khănông chùm hiên tì muối chọc bàn lươn, nâng miên nơ sau vạ sang xâm rạp chạ bần tỏ tiệt. Của cụ bình chạy bần thêm thả, chìa cổ cá, ca cầm nót nơi chùm hiên nâng thê rạ vi lê khăn lươn ní, miên lẹ cản nạ chìa ca trong ôl bằng hành, đàm bây nghe bàn bà màn lạc tập hiếp khănông ca án vọt bần nọ. Đói lại, ca án vọt chạy sát đành, ách miên vi xa lập hiếp, nâng lập bươn, khóc pi chùm hiên, nâng thê rạ vi lê trong ôl bằng hành khăn lứa. À xa rầy mà giáng lỡ xa mát tập hiếp trong ca án vọt phai nà ca chạ vạ sáng nâng mà giáng tiệt lỡ bạ ra màn nâng lỡ bươn nè ca tư tu ban vạ sáng. Chỉ có đào rùm xâm rắp dứt nè ca chết chạ vạ sáng nâng nông đâm bọn á tập hiếp của bùn ní cứ trở xâm rạch ở ban nâng nông chân nằm pi pon mà phây mùi ní căn tay chạp căn tay pro xa. Đói lại ca chạ vạ sáng chun bởi chìa chun chạp pi áyú đọc rằm bây chân nằm láng đại thua ca nâng ruộng nử nông đâm bọn á tập hiếp mật chung nâng tiếp nâng trở riêp chăm lâm ất tư tạm khói. Đói ác rãi lớp phai nạc nơi ca bình chia tình vạ sáng, nâng ca vi vọt nơi chung ngư COVID-19, có đôi chi ác rãi lớp lạc tập hồn nơi ca án vọt dốt tình ca chết chạ vạ sáng, chun bởi chìa chốn, chạp pi áyú đọc bởi bây chân nằm láng, đại thuê ca nâng ruộng nơi, nông đâm bọn á tiệp hiệp của. Bây tội, dốt nạc ca cực cổng ca án vọt. Ca án vọt xâm rạch ở bán, phai nạc ca dốt tình xa, dốt tình ca chết chạ vạ sáng ní. Prokop đôi bởi sức tiệp của phúa, cứ ác rãi lớp ca bắt đạch nhà chật, nâng ca quam trô bênh lĩnh. Pi xâm nạc thân đặc nguồm tròn của phố, rồi bó rì rò thà phì bá, có đôi chìa ca châu ruộng pi xâm nạc cổ xung xa bàn bẹp bòn, cổ tròn thân nạc, ả nhá thô mù lực thàn, bốc lực xô khá phì bá, rốt nâng ai kì chốn, con công lăng prodap ả vụt, nâng prachia bò rọt khuôn ánh, khả nông ca án ả vọt xa rộp tam tu nê tì phía rực cách, nâng ca tư tuôn khâu trâu riêng riêng khuôn. Phải nạc ca dứt tư xa, dứt tư nê ca chiết chạ vạ sáng, nâng trâu xa thất nạc rõm ca đặc nguồm bình chía, nâng ca cổ cổng đôi tòl, rồi bó xâm nạc đê chô nê dụ rọt mình trái. Không thân nạ chia ạ kẹ mê bình chìa cá, đòi miễn, mùi, cử nẹ kà mạ ca chung phu cách chạ vạ sang COVID-19, không cọp khăn tu tèng bởi tế, cơ vô co 19, chia xe nà thị ca phê chạy kể tế, tờ tuôn bần tục xâm rộp xâm rùa rùm, lỡ ca nghe riêp chăm phai nà ca lùm ất, xâm rắp án vọt nâng lỡ ca nghe án vọt, cho lỡ áp hì krom nè ca pra prác công lăng xà rộp, môn trái bốc lực cụp xa bàn bẹ quân rồi bỏ rốt, nẹ xa mạc chất, nâng pét ai kì chốn, nâng mật chô bài xà rộp rồi bỏ chết. Nâng đôi thiên ni oi ban rô biếp riêp rối, nâng sân đắp thân hộp, đảm bây băng ca ca chlông rì rì đà nây chung ngư COVID-19. Pi xe, tam rì dạ cô ca nôm dốc xây vá, tờ kia bấm phót chun bà chì bò rót. Nâng pi, krom ca nghi on trạc rô xuống,
tổ tuôn bằng tốc ca cho cha nâng bị cửa dự báo tính vã sang bằng ca cho ngư COVID-19 chia xe nà thị ca bà chạy kết tế khả nông ca riêp chom cam bà vị thị tính nâng cốt công vã sang đói xâm rộp xâm ruồn nâng thuơ xạ mạc ca là cám ai bán si chân vã khả chia mùi nâng ca riêp chom nâng ca an vót phai nà ca chạ vã sang tu hợp bây chìa ca an vót phai nà ca dứt sang ni trời bắt đáo tơ lơ là bươn nê ca chạ vã sang nâng châm nôn bà chìa bồ rọt để ăn nâng ca chạ vã sang có đói có côn đập hiếp nây xe vã nơi tài miên xa rạ xâm khăn chia chồng bóng để tiêm tiên nâng ca dốc chất tục đạc phua phi xâm nạ nê ạn vọt. Á tiếp hiếp phua có góp bay trời tài bàn bắt đoàn phòng đá từ lỡ ca cục rộng tân nâng này đòi trời chạp đàm phi vị thi xa xa mạnh nghe xe ruột xâm rạp riêp trăm bánh châu khăn ông prapon bạch chạy cả vị chia bò ra miền thống nâng cục trông trôi tạm khói ca rê ca tân nâng này rồi bóp bởi chia bò rốt để bàn tự tuôn nâng ca chạm vạ sang ruột nâng ca cục rộng stock vạ sang prakop đòi sốc rất tập hiếp lạ. Buôn tội, ca cục rộng hà nị phẩy. Phiếp mân prakop bởi chia, nâng ca vi vọt lươn nây chung ngư COVID-19, ruộm chi môi nâng phiếp miên công rật, nâng phiếp smok smai nây ca cốt công vạ sáng, ách băng co chi hà nị phẩy, đá là bánh đá oi pah pol đòi phụ tòa, rứ đòi pro dào, đòi ca an vọt phai nâng ca dứt xa, dứt tên nha ca chiết chạ vạ sáng. Ca nị, tiêm ti oi ri rọt thà phì bào Campuchia, miên phiếp bô rê sạc cam, đòi trơ cầm nót nâng cục rộng hà nị phẩy thông thống, đá là ách băng co oi miên phiếp bà ra chế, khả nông ca an vọt phai nâng ca dứt xa nị. Chia ruộm, cả ta hà nị phẩy thông thống trong nguồn bấy, xâm rắp ca an vọt phai nâng ca dứt xa, dứt tên nha ca chiết chạ vạ sáng nị, trơ ban cầm nót đôi khàng cầu. Mùi, ca tơ tua ban vạ sáng mừng cục tam đầm rơ ca. Phiếp miên cầm rật, nảy ca cốt công vạ sáng, nâng đâm rơi ca cấp bố bi bánh đa bà tế nia nia nơi tu tiên bị phục lộ. Ách băng co oi miên hà nị phê, khả nông ca tơ tua ban vạ sáng, đảm bây bông pinh đâm rơi ca chạy xa đánh rô bọc Campuchia. Bọn thaym lươn nì, phiếp xe mọc xe mang nây bánh hà bà chạy kỳ tế, khả nông ca cục rộng nâng phút công vạ sáng, có ách băng co oi miên phiếp dứt dào, khả nông ca an bọt phai nà ca dứt tờ sáng nì, oi xâm rách ban, nơ khả nông chân nam bì bọn mà phê mối, giang ch tiêm ti oi riêng rõ thà phì bál, khát khom thiên nia rôk bộ phúp xâm rạp tính, nâng cốt công vạ sang, oi bàn cục kron tam đầm rời cá, nâng tam cao cầm nót, prom tên khát khom co sang xâm mắt thịp, xâm rạp tìm đo sài bánh hà bà cháy kê tên nia nia, bẹp bọn nâng ca cục kron, ca bánh cháy, ca đất chinh chún, nâng ca thay ra xa vạ sang chia đám, để ai cao biên lăng chia dạ thả hẹp. Giang nam mình, ca xâm rạch chất đo trâm trở, rô bó riêng rõ thà phì bál, nông ca chấp dốc đại cư dứt xa chi mùi mật chấn, thua chi snow xâm rạp xoa xoa ảnh rốc tênh vạ sáng, nâng tư tua ban chùm nuôi vạ sáng, bán khai chia kata con lư mùi đo xâm khăn phòng đá, để ách chuối đo xa rai hà nịp hấy, nấy ca khoa vạ sáng, nâng ca cốt cung vạ sáng ngoài bàn cục rôn nâng toàn bể. Pì, xa mát tập hiếp nông ca an vọt phai nà ca chạ vạ sáng. Chồng nuôn đo chả nây bà chi bổ rốt, để trời tư tua ban ca chạ vạ sáng, nâng rơi dạp bê khlây, nấy dứt nê ca chết chạ vạ sáng. Ách băng co ai miên phiếp bởi chốm, nâng phiếp khoa khát nơi xa mặt tập hiếp sạp bắn, nâng thôn thiên mân úc đai miên xa mặt tập hiếp cực rõn, đảm bấy châu ruông khăn ông dứt tình yêu ca chiết chạ vạ sáng, bởi cóp đôi bởi sức tập hiếp nâng toàn bền. Ca nì, tiêm tìa, nâng ca triêm riêp cho mọi bàn lõ, nâng phai nâng ca lùm ất xâm rạp ạn ở bọt, nâng cực tức tập hiếp, nâng ca kia cơ, có đôi chế ca pra prác công lăng xã rốc, nâng mật châu bay xã rốc rồi bỏ chiết, đảm bấy châu ruông ạn ở bọt dứt tình yêu ca chiết chạ vạ sáng ní. Ở bán bà cốp đòi bà sư tập hiếp của bà bầm phật. 7. Cả các lãng rửa cá chlông châu mô Campuchia nơi virus COVID-19 bầm phần thầm mây. Bà phết virus bầm phần thầm mây cứ chứ cái đây bà rõm mùi để ách thuê ai vạ sang đại miên sạp bà chà bọn ní bắt bọn rửa có lên miên bà sư tập hiếp. Cả ní tiêm ti ở rí rõt thạp hi bà bằng cán ca dốc chất tục đặc của bà đòi ca tam đàn nơi sàn ca vi vọt nơi tam bà đà bà tế để bán nâng công phung tư tùa rông ở tập nơi ca chlong rea đao chung ngư COVID-19, nâng rất bắn tăng vi thiên ca sô khá phì bál, có đôi chia vi thiên ca bẹp quan sinh tiết, vì xe, ca cục rộng ai bàn mót chọt, lơ ca chanh chô rồi bỏ mở nụ, nâng tùm ninh để ách miên hà nịp hay nơi ca chung long chung ngư COVID-19, nơi tam trọ thuyê prom đàn on trạ chiết, nâng ca an vọt đòi mơ mắt, nơi vi thiên chạ tờ lấy xạ chia đám, đảm bây bình chi ai bàn nơi ca nôm chô chung ngư COVID-19 bỏ phép thamay nà mũi, để ách chung long bắn to tự đo xa hạ cung Campuchia. Pram thông, sẽ kết đây xoan đi thàn. Nước nông bạc đi ca đại Campuchia, bán nâng công phung tư tùa rông nơi ớt tư bùl, nơi bật tư ca xa cung mập hay cung phẹp bì bòn mập hay muối, đại là băng co ai miên phiếp rõ ạ rõ ủl, đó là đâm nà ca xong cung xe tư cây chiết tăng mũl, đối chìa,
ការអនុវត្តការបិទគប់ក្នុងទ្រង់ទ្រីធំដែលត្រូវការចំណាយខ្ពស់និងបង្កផលប៉ះពាល់ច្រើនដល់ជីវភាពរបស់ប្រជាជនការសម្រេចរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលក្នុងការដាក់ចេញនៅផែនការយុទ្ធសាស្ត្រយុទ្ធនាការជាតិចាក់វ៉ាក់សាំងបង្ការជំងឺកូវីដ-19សម្ដៅបង្ការឲ្យបាននូវភាពស៊ាំសង្គមសេដ្ឋកិច្ចនៅកម្ពុជាក្នុងឆ្នាំ2026គួរផ្សំជាមួយនឹងការជំរុញអនុវត្តវិធានការចាំបាច់ផ្សេងទៀតជាពិសេសវិធានការ3កុំនិង3ការពារ គឺពិតជាមានភាពចាំបាច់បន្តនិងមានសារៈសំខាន់ដល់ធំធេងក្នុងគោលដៅបង្កើតឲ្យបាននូវភាពស៊ាំសង្គមសេដ្ឋកិច្ចនៅក្នុងឆ្នាំ2026នៅរាជធានីទីរួមខេត្តនិងតំបន់ទីប្រជុំជនធំៗដែលជាមជ្ឈមណ្ឌលនិងសរសៃឈាមសំខាន់ៗនៃសង្គមសេដ្ឋកិច្ចជាតិដោយសារភាពមមាញឹកនៃសកម្មភាពសង្គមសេដ្ឋកិច្ចដែលមានភាពប្រតិក្រឡាជាមួយគ្រប់តំបន់ផ្សេងទៀតទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជា ការចាក់វ៉ាក់សាំងបង្ការភាពស៊ាំសហគមន៍នៅតាមតំបន់អាទិភាពខ្ពស់ទាំងនេះគឺជាកិច្ចការអាទិភាពគន្លឹះមួយដែលអាចជួយរួមចំណែកគ្រប់គ្រងការឆ្លងរីករាលដាលជំងឺកូវីដ-19ក្នុងតំបន់នេះខ្លួនឯងផងនិងអាចជួយរួមចំណែកទប់ស្កាត់ការឆ្លងរីករាលដាលទៅកាន់តំបន់ដទៃផងហើយលើសពីនេះទៅទៀតអាចជួយបញ្ជាបាននូវការអនុវត្តវិធានការបិទគប់ក្នុងទ្រង់ទ្រាយធំនាពេលអនាគតផងដែរច្បាស់ណាស់ថា ការអនុវត្តផែនការយុទ្ធសាស្ត្រនេះឲ្យសម្រេចបានជោគជ័យក្នុងរយៈពេលដ៏ខ្លីទាមទារឲ្យមានការគិតគូរគ្រប់ជ្រុងជ្រោយការសម្របសម្រួលប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពនិងការបដិញ្ញាចិត្តចូលរួមយ៉ាងសកម្មនៅក្នុងស្មារតីទទួលខុសត្រូវខ្ពស់ពីគ្រប់តួអង្គពាក់ព័ន្ធដើម្បីជំនះគ្រប់បញ្ហាប្រឈមនិងឧបសគ្គនានាដែលអាចកើតមានឡើងជាយថាហេតុភាពជោគជ័យនៃការអនុវត្តផែនការយុទ្ធសាស្ត្រនេះនឹងក្លាយជាមូលដ្ឋានគ្រឹះដ
ដើម្បីរកការធានាបាននៅការស្ដារឡើងវិញយ៉ាងឆាប់រហ័សនៃវិស័យសង្គមសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជាតាមគន្លងប្រក្រតីភាពថ្មីរៀបចំដោយឧត្តមក្រុមប្រឹក្សាសេដ្ឋកិច្ចជាតិខែឧសភាឆ្នាំ 2021